Nir malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin ba ruac ni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Bia kä mal kä Nuer Online TV channel ɛn walɛ cäŋ kä 23 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Kɛ nhiam dee ran nir malä dee wek kɛ yɛmɔni ɛ kɛn kɔn ruac ɛmɛ kɛn kɔn ni tuɔk. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel cuŋni kɛɛl kɛ Nuer Online TV ku jɛ support. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi subscribe mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Go̱rɛ ni wä ji̱n ba bi notification bell bi jɛ tuany ko bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th danɛ pay kä laric. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Kä lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar. Lɛr rɛwdɛ min banɛ liŋ ɛ kui̱ gua̱th mi ca doctor kɛnɛ police ca kɛ näk thi̱n rɛy wec kä South Sudan banɛ jɛ liŋ. Bia kä mal. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat wä nɛnɛ Kiir Mayardit ca lat wä dɔ̱ŋ derɛ cop rɛy wec kä South Sudan kɛ kɛn kɔn ni̱ni ti̱ti̱. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Kiir Mayardit cɛ wä rɛy wec kä Dubai kiɛ kä Middle East cɛ wä kä wi̱i̱ Arab kä ɣöö jɛn bɛ wä duel wal kɛn ɣöö derɛ duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n dee kɛ maar kɛ jɛ kɛ South Sudan la kum South Sudan kɛnɛ kumɛ Arab duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n dee kɛ maar kɛ jɛ wa jɛn cɛ wä wen ni mi kɛ jɛ mɔ. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö jalamni kɛn nɛy tin kɔn ti la South Sudanese ti kɛn kɛ liŋ kiɛ ti kɛn kɛ maar. Maar yɛn ɛmɔ ɛ kui̱ dääpä kɛnɛ petroleum ɛn kɔk kɛnɛ. Kɛ nɛy tin kɔn ti la jalamni la kɔk kɛn petroleum kä bi kɛn ɛ wä tɔ̱w rɛy wecdiɛn kä Middle East ɛ jɛn gua̱thdan tɔ̱w kɛnɛ thi̱n. Kɛ ɣöö run mi cɛ petroleum cɛ kulɛ thuk dee kɛnɛ kulɛ nyɔk kɛ mi kɔk kɛnɛ. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ Kiir Mayardit cɛ wä rɛy wec in wi̱nɛ mi jɛn derɛ luny jɔk kɛ kɔr juɔkä mi pay wä. Duundɛ ɣöö ca lat ɣöö cɛ jueydɛ cɛ wä kɛ mɛrɛ bɛ rɔɔdɛ. Ɛ nyɔk jɛn bäni ca lat ɣöö kɛ gua̱th ëëdan ëë derɛ ben kɛ jɛ. Ɛ jɛn cäŋ ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ mëë ca wi̱c ɛ cual kɛ mɛ Qatar ca jɛ bök kɛ dey ɛ kum Iran i̱ ko̱ ti ji̱ Mɛrkɛ mɛ ti kɛ rɛy wecdiɛn ɛn wi̱nɛ mi. Ŋäc kɔnɛ ji̱ Mɛrkɛ mɛ ti kɛn kɛ base mi di̱i̱t kɛ Qatar ca lat ɛn ɣöö ɛ wa go̱r kɛn ɣöö dee kɛn base ɛmɔ dee kɛn ɛ däk ɛmɔ jɛn jɔw ëëdan ëë ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Kiir Mayardit dee jɛ pen kiɛ dee jɛ jakä cɛ luny jɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ca riɛk nhial diaal ca kɛ gɛk kɛ cäŋ ëëdan ëë ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛn tämɛ ɛ wa liep kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ ben. Kɛ kui̱ Doctor Riek Machar gua̱a̱th ɛmɛ, Doctor Riek Machar ŋotdɛ jɛn, ja̱rɛ ti jiɛɛn gua̱a̱thdan ɛ ca jɛ yiɛn thi̱n ŋäc kɔn diaal mandan ɛn ca lat ɛ ji̱ Africa Union. Ji̱ Africa Union ɛ wa tekɛ rɛy duɔ̱ɔ̱li kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ëë dee Doctor Riek Machar dee jɛ luny kɛ jɛ. Doctor Riek Machar ca jɛ bi luny kä ruaadɛ ba jɛ luny ɛ ci Kiir Mayardit cɛ luny jɔk. Ɛ nyɔk luɔ̱nydɛ bä go̱o̱rɛ wut ɛ cual kɛ mɛ Museveni la kuäär Uganda. Kɛ ɣöö jɛ ramdan ɔ tekɛ tet kɛ ɣöö ba Doctor Riek Machar ba jɛ yiɛn. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn Doctor Riek Machar ci kɛn ɛ nhɔk. Ɛn tämɛ kɛ jɔw mi ca lat ca lat ɣöö ŋotdɛ rɛy thi jiɛɛn, kä puɔ̱nydɛ thilɛ jɛ riɛk puɔ̱nydɛ tëëkɛ mal, nɛmɛ dee raa lɛr mi dee yɛn liŋ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Ɛ Bol Mel rɛy wec kä Juba kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jaathin riɔ̱ɔ̱k ɛ ŋuani kiɛ lätdɛ bet. Ɛ Bol Mel ɛ ji̱ ramdan ɛ ca ka̱m la̱t kɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaalɛ. Jɔwä mɛ dee rɔ kä kɔn, kä kɔn i̱ diaalɛ kɔn ti liɛŋ kɛ lɛr gua̱a̱th ɛmɛni. Bol Mel cɛ ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ la̱t ɛ jɛn ɛ ŋäc kɔn nɛ tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö ba Nuääri ba kɛ näk ɛ ji̱ ramdan ɛ jek rieth nhiali ɛ ji̱ ramdan ɛ no̱o̱ŋ kumɛ duŋ ji̱ Uganda no̱o̱ŋ ɛ jɛ rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö ba Kiir ba jɛ bi gaŋ kɛnɛ jɛn puɔ̱nydɛ Bol Mel. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö Bol Mel go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ la kuäär duundɛ ɣöö ci kɔn liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ Bol Mel cɛ bia kuäär kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ lo̱k kɛ jɛ ja̱a̱ŋkiɛn kɛ nyɔk rɛy kumɛ kä ca lat ɣöö jɛn run kɛ kui̱ kɛ nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ dee kuäär dee kuäär dee kɛnɛ jɛ kɛ gua̱a̱ wut mi cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit dee ra nɛy tin kɔn tin la nɛy tin di̱t kɛn kiɛ senior official, kä kumɛ SPLA, SPLM. Ci puɔ̱nydɛ ɛn wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel dee kuäär dee jɛ kɔnɛ. So nɛmɛ dee yɛn a liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn ci nɛmɛ tuɔɔk kä jɛ. Ɛ wanɛ kä lɛr bec bec ɛ dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔw mi ca lat. Ca lat ɣöö ca medical doctor ca jɛ näk kɛnɛ police rɛy wec kä Tambura Road. Medical doctor ɛ Lakim ca jɛ näk, kɛnɛ police officer, rɛy wec kä Tambura Road. Nɛmɛ tuɔɔk kä Equatoria. Ca lat ɣöö kɛn ca kɛ nyuuri kä dee duɔ̱ɔ̱p. Nɛy tin kɔn nyuur kɛ kä ca lat ɣöö kɛ nɛy ti tekɛ mec ti ca rɔ̱diɛn rialikä ɛn ɣöö bikɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ näk ɛnɔnɔ. Wa näkdiɛn ɛ mi ca plan ɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ nɛy tin kɔn tin te dee duɔ̱ɔ̱p kɛn nɛy ti ɛ wa kɛn ka̱n lat ɛn ɣöö mi kɛ dec ni SSPDF kiɛ kɛ dec ni SPLA-IO kiɛ kɛ dec ni nath kɛn nɛy ti kɔn ɛ da̱kɛ ti na̱kɛ, police officer kɛnɛ doctor ka̱n jɔw mɔ ka̱n ɛ kɔn lat. Ca lat ni jɛn ɣöö kɛn, cikɛ doctor kɛnɛ police ci kɛn kɛ näk. Näk kɛn kɛ kam wec, duŋ Tambura. Kam wec ɛ na̱kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ thi̱n ɛ wa jɛn tëëkɛ kilometer 15 kiɛ distance dɛ, kɛ Tambura town. Tambura town kɛnɛ gua̱a̱thdan ɛ na̱kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ thi̱n tëëkɛ kilometer 15. Na̱kɛ medical doctor kɛnɛ police ɛmɔ kɛ run waŋ kɛ thaa 8 AM, ala 8 AM. Gua̱a̱thdan ci piny cɛ ba kulɛ la luɔthdiɛn jäl ɛnɔnɔ ca lat ɣöö jɛn gua̱a̱thdan wa kɛ näk thi̱n kɛn da̱ŋ rɛw. Ca lat ɣöö kɛn jäl kɛn kɛ motorcycle. Ɛnɔnɔ. Jɛn kɛn wec ɛ cɔal kɛ Mapoi. Mapoi kukɛ lɛ wä kä Tambura. Ɛ jɛn gua̱thidan wakä nyuuri kä thi̱n. Medical doctor mɔ cɔalɛ Festo Arakangelo kɛnɛ police mi cɔali Private Agustino Monday Paul. Ɛ kɛnɛ tin kɔn tin ca näk. Ram kɛl ɛ doctor kiɛ kim, ram ɛ dɔ̱diɛn ɛ police officer. Kä jäl kɛn da̱ŋ rɛw kɛ motorcycle, jɛn gua̱thidan ɛn wakä nyuuri kä thi̱n. Ca kɛn da̱ŋ rɛw näk ni gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɔwdan ɛ ca lat, thil ram mi ca jek mi tekɛ yiey kä kɛn da̱ŋ rɛw ku barkɛ kɛ jɔw motorcycle kä ɛ nɛy tin kɔn tin ca rɔ ni rialikä. Ca lat ɣöö nɛnɛ ca kumɛ Kiir Mayardit ca kɛ la lär ɛn ɣöö dee kɛn dec ni SSPDF dee kɛn kɛ deploy kiɛ dee kɛn kɛ la̱th ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kualɛ kui̱c ɛ la thuɔ̱k mi SSPDF ti kɛn kɛ tet thi̱n walɛ ci kɛn tekɛ tet thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti̱ti̱ ŋa̱ckɛ kɛ kɛ ti jiäk ti la kɛn ka̱a̱lɛ den kumɛ South Sudan People Defense Force. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn ti la naath la ka näk dee duɔ̱pni ba kulɛ cak kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ cɔal kɛ Nath kɛ kum tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin te dɔɔr. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan la kɛn a lät kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛ näk ɛn ɣöö dee doctor dee jɛ näk kä dee police dee jɛ näk. Ɛ mi ci kɛn ca̱p mi ce̱tkɛ ni mɛ ci kɛn ɛ cäp kämɛ kä ɣöö kɛn dee kä nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ wec kä dee nɛy tin kɔn tin te dɔɔr dee kɛ nyier. Ɛ jɔw ɛmɛ ɛ jɔw mi lɛ thi̱n kɛ jɔw mɛ ca lat ɛ kɛn nɛy ti̱ti̱ ci kɛn lat ɛ ɣöö nɛnɛ. Ci kɛ ruac ɛ kɛ kumɛ mɛn te nhiam rɛy wec kä South Sudan. Ɛnɔnɔ ɛn ɣöö dee kumɛ SSPDF kiɛ dee ni SSPDF dee kä deploy kä Yambio, kä Tambura, kɛnɛ Nagero. Kɔ kɛn guäthin kɔn tin te insecurity te thi̱n. Ɛnɔ, Yambio kɛnɛ Tambura kɛ Nagero, ɛ kɛn guäth ɛ kɔn tin ko̱r thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛ wä kä Waw. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF la kɛnɛ nyieny ɛ wɛn ɛmɔni. Ɛnɔnɔ. Kä jɛn gua̱a̱thidan ti kumɛ SPLA-IO te thi̱n. So kɛ kui̱c ɛmɔ, kumɛ Kiir Mayardit, cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ deploy la SSPDF. Ca kɛ la̱th rɛy ruɔ̱p in wi̱nɛ mi go̱r kɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱ kumɛ SPLA-IO. Ɛn kumɛ SPLA-IO ca go̱r ni ɣöö jɛn derɛ ti kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ti la civilian rɛy wec. Nɔmɔ ɛ kɛl mi te thi̱n. Ci kɛn ɛ nhɔk. So kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r kɛn ɣöö dee nɛy ti kɔn ti la civilian, dee kɛn nɛy tin kɔn ti la dee ni SPLA-IO dee kɛn kɛ nyier. Kä duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn kɛ nyier kɛ jɛ, ɛn ni mi cɛ kulɛ tekɛ wei mi ci kɛn ɛ jek mi dee kɛn kɛ kuɔ̱th kɛ jɛ. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee kɛn kɛ kuɔ̱th kɛ jɛ, thilɛ wei mi ba kumɛ SPLA-IO ba jɛ nyier kɛ jɛ kiɛ ba jɛ lo̱k kɛ jɛ ɛ jɛ wec. Ɛnɔnɔ. Jɔw ɛmɛ tuɔɔkɛ kä Western Equatoria. Ci rɛm mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ko̱r tiɛn wi̱nɛ mi kɛ ko̱r mi ca plan ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛn täämɛ ca lat ɣöö dee kumɛ SSPDF dee jɛ deploy ce̱tkɛ la̱tdan la kɛn a lɛn ɛ wän. Kɔmi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ na ci kɛn kɛ näk la kɛn kumɛ la kɛn a deploy. Nɔmɔ mi te thi̱n. Ɛ nyɔk mi ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn ɛ ti kɔn ti la la̱a̱t ɛn ɣöö kɛn ɛ ti kua target ɛn ɛ tin kɔn ti la ji̱ duaar. Diɛw jɛ ci kɛn dee lɛ la jäl. Ci kɛn diaal jäl kɔn ja̱lu kɛ motorcycle kä bi guic ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ wä näk diɛw jɛ ci raan, ci dee wän wi̱nɛ mi. Kä ci dee ja̱l kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ci doctor cɛ ja̱l kɛ jɛ mɛ kɛnɛ police. Kɛ ɣöö mi ŋäc kɛn ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p tëëkɛ riɛk ci kɛn dee cak ja̱l kɛ motorcycle. Dee kɛ rɔ̱diɛn moc kɛ dee ji̱ dee kɛ ja̱l kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ riɛk mi ten wanɛ mɔ la dic la ja̱ riɛl kɛ kä, but kɛn thilɛ kɛ ŋäc kɛ ɣöö tëë kɛn kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. So mi nyuuth ɣöö di nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ guic kɛn ɣöö dee na dee kɛ näk kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ SSPDF, ɛ kɛn nɛy ti kɔn guic kɛn ɣöö dee kɛ nɛy ti dee kɛn kɛ nyuuri kä dee duɔ̱p. Ɛnɔnɔ. Jɔw ɛmɛ, ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl, please nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, banɛ jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.